Oi, oi. Mui hongotte honge tui honge Changma sere jat sekke Christian baneyot. Totte honge sorgo ticket ya sorgo citizenship totte confirm agede. Siyen 100% sure, 100% sure, bujoj? O, sale nangana tolo golo jin, jibe Christian oye, sale sigun jebak sorgot, nana jak sigun. Ar sigun do tara hinari niyom palon gorle jebak, niyom palon no ole, dare norgot ange angono tui jut, terego jut. Aro motamoti hina hoide bana dain circle-ot hina hoide jai na, indi sere jara obakke hina hoide bekkun do mui no rong ni. Onek bahut dangor dangor missionary ecchon hina hoide. Ejo missionary bahut agon di. Ecche dain hoide marotok bahut agon hina hoide. Somajo tenga loi pet palebar san. Sinore hinikkuri mon pobitro guri dibong, sin peren no loyonge mui de. Ado sale ba tui confirm sorgo jebe hale? 100%. 100%. Sale totte hina hoide sorgo ticket mane book oye. 100% bro. Ese loge jebar sale hina hoide mon pobitro gor sere sere. Oh, bujilung, bujilung. Sale iyan sorgo citizenship obode ana tor. Hello. Hello, Bitul. Mui hongotte bujot. Duri sorgot tonga hi facility pai? Seni mui no bujong gom daran. Mui tottun das na iyen pijor guru sange. Sorgot hi hi facility pai? Sorgot facility ani emon je dol facility, dol dale kal bojoli rai de. Sorgot hina hoide tor hina hoide homor no solebo, adu bire no obak. Oh. Tor jor no dibo, bujut? Tor pet no puribo. Tor iyen porane mage, uyen porane mage, siyen mone no hobo. Oh, te aro hi facility pai sorgot? Facility emon je pai hina de tui jot uri, tui jot mane hi jor diye mane siyen hina de, sot hina de, harap bostu ani ekkano no pebe. Jeni gom, jeni gom se gom bostu ani bekkani pebe sot. Oh. Bujili? Ode, ode. Bujile do, bujjo na bujo? Bujjong, bujjong. Ei, ini dole dale lige rage, te aro Facebook-ot dalit. Abo, abo, dalim.